kadam na mane tum pilthia long rat makemang lake article 244A lapen BJP tum makemang lake article 280 ulutante non MP Horen Singh be mate CM tuliram hang alang litum ke article 280 song ke hang puma bons tame kali APSRC ESDC alang litum ke article 244AC ke hang pon alam si than pon bo bons tame BJP tum ke article 280C alang litum ke hang pon tu tante labang salam thai tum than na tante video le pangcheng pon na MP Horen Singh be aphan ilitum karbeng long arat do antum mate West East Dimahasa pencenglo ilitum chingrum pet pen Horen Singh be aphan MP ketoidun ajoyne ke kopia parlo Horen Singh be alangni kethexel abang phupusi ralatum hokponlo bonsitame Horen Singh be laki article 280 ke hangdun rong ajoyne karbeng long ke non puta lapusan penang lo MP Horen Singh be alang like ningkan pho MP ni long elo ake hai Horen Singh be alang li konstame karbeng long along empregamen pachi holo bonsame alang li pulo karbeng long ara ta phanke empre ke nangwan pi vek po pusi alang li stame MP Horen Singh be stame ningje pon bonsame alang li article 280 ke hang rong ajo ni non puan stame karbeng long ke sampri dang asan si nang man det le tangte alang li MP Horen Singh biki rem elo bon stame non ESDC APSRC alang li tumke article 244 AC ke hang bon stame MP Horen Singh beke article 280 mate non MP Horen Singh be mate CM tuliram long hang alang li tum stame article 280 si ke hang pusi media long penan chetang Pulutante laki don mane tu ilitum karbiara da tumhan nang kapa cobai nang kacong thui loksi ilitum phan lapusi nang padam bom tu athe nilhin ben kama thada matengte article 280 ke nilista me arjulong lipina non alang litum MP Homer Singh tiso mate CM tudiramong alang litum si article 280 ke hang bom si non media long stame chetang bom bons tame APSRC mate ESDC alang litum ke article 244AC ke hang pon Homer Singh tiso bang pulo akan tui bang litum ke hang do na pudan male tu bons tame article 244A ke no dan male tu mini ben pudan me bang ke bons tame Horen Singh be tum bang pulo article 280 alang litum BJP tum ke article 280 si ke hang bons tame APSRC ESDC alang litum ke article 244AC ke hang bons tame BJP tum bang ke 280 thodai dan male tu Prodang telake rat aphan kacung bai je phan dan male tu lalo dan male tum karbeng na ora tum mang hudu nang ni kedam tang MP Horen Singh bestame lapuson si article 280 ke hang no jani si nan puan stame karbeng long ke sampridang na dei hodan male tum nane tum che matha rimti tha karbeng long arat mate West Dimahasa atum stame bhavana hok stame vote na chahang phan chon dan male tu Amparan si adjective planete arjui no dan male tu saram phirang than pon ni long vek boya leng si langkang it kichi rodam te kopian si pudam na te long vek boya leng ne ko pusi langkang it kichi lang mati ho nale tum ta matha cha tha samage ki pudam si te long vek boya leng langkang it kichi puyong no dan male tu kedam tang MP Horen Singh be sitame article 280 ka han ro ajoi ne lasana system no te long vek boya leng si langkang kithi purudang telake nang thani poni ling athe alang li kachiki da madim ke long le da joni si kangchir kalang event kithi salam thepen ki pudam si telong meg boyar leng langkang et kithi lahan dan mane tum BJP tum article 280 ke hang mate APSRC tum article 244 ke hang mate ESDC tum article 244 ke hang ena dan mane tum nane tum matha da nigdena onar he mangsi ke dunima article 280 bang ma mate article 244A mana tum nane ke hang karbeng long ra da tum talalo ini video ban pasti bagi kar do